Samung sitra tangnai rok bai lahar kasuwi chopropjakha IPFT Tokchaya East Division ni President Nondolal Debbarma. Patimung wngkha phainai ADC chongmarino awaiwi Thaliklung hatio IPFT bodolno kha phurnairokni hati soba khwlaina thangthani. Samung sitra tangnai rok bai lahar kasuwi chopropjakma bai khorok phatwi sak derajak tabuk Tokchaya East Division ni President Nondolal Debbarma ni. Patimungno selengmung phunugwi koktwma thumnairokni kokthum pandao achuk laikha Tokchaya IPFT party office ni kubuni adongrok. Bai, tini party IPFT Tokchaya oncholni bisingtwi kaisa Thaliklung eba Kolabagano kaisa bazarni soba. O sobao chini 4ta hoite 6ta jora chini permission tongmani. Hwnkhe o sobao phaitani Tokchaya Onchol Committee ni President borom gwnang Nondolal Debbarma no tini kaisa Tipra Mothani kaisa borok kaisa sorkari protisthan BTC hall o gana o kaisa borok camping khlailai tongmani. O camping tongnairok Tipra Mothani duskritirok chini Nondolal Debbarma takhukno borok emon naki wngkha khailaikha, bini bokhorokrok phati thangkha, bono darok bai tei bolomrok bai tei pelentirok bai akromon khlaimani kok. Ang to spot o kwrwi, haiphano borok ano sawi ang saimankha. Hwnkhe tini FIR khlainai borok, tamni bagwi hwnkhe jehetu party IPFT ni wngwi tini duskriti bai, Tipra Mothani duskriti bai tini akromon khlaijakmani, abo to FIR wngnai. FIR khlaitani chini duskritirokni bumung oro rijaknai, abo to je wngkha khlainai, bujaknairok ba kokjaknairok, surjaknairok, borokno saimano, borokni bisingtwi no FIR wngnai. Aboni bagwino ang koinani muchungo Tripura hao tabukbo ADC election chongmarino twiwi chini dopharok, chwng bai chwng, kungthai kiting bai kiting, jebebe sontras choli tongmani, bongni o thansani bumung twiwi, kintu bong o thansa bo sontrasni bagwi se borok abo, kunu thansa hwnkhe to chini borokno ba Tiprasa ongsoni borokno abo hai khlainani kok tongmani ya. Khub dukhito chini takhuk Nondolalno bini bithirokni bisingtwi dakti dakti kheno kwsarok hamnani bagwi chwng, ang party IPFT ni wngwi division ni organizing secretary hisabe ang Ishwar eba mwtairok thani surio tei bini kwsarok dakti dakti kheno hamnani bagwi. Hwnkhe chwng teibo ang sara Tripura ni chini Tiprasarokno message rinani muchungo, amtwi hai gothonarok jehetu chwng bai chwng kungthai bara bai bara, abo hairok wngmani chaya, aborokno nugwi yakunwi chini kungthai kitingrok awareness wngnani wngthun, chini dopha bai dopha jeno amtwi bulai toklai, surlai, tanlai amtwirok wngya wngnani bagwi ang joto Tripura hani kungthai bararokno kok kwcharo. Saimano, oro to thansani kuno thansa to abo hai khe wngya. Jehetu thansa hwnkha khe to chini borokno se jehetu thansa hwnkhe ba oro kuno mane akromon khlainani kok ya ta. Hoito political bebe jan jani, political jan jani rajniti khlaino mano, jan jani prarthi, mononito prarthino jitrinani bagwi. Kintu mohai je sontras abo thansani mari ya, abo hwnkhe tamhinani sontrasni mari se hinwi mano. Abo thansani mari ya.